Ragnar Þór Pétursson hingað kominn, hann kennari, grunnskólakennari og karlmaður í því starfi sem ég þetta sé frekar fágætt orðið. Geirfugl. Þú skrifar hér mikið ýmis mál, meðal annars skólamál og mjög góðar, gröftugar greinar, djúphugsaðar margar. Þakka þér fyrir að koma í þáttinn. Ég ætla nú að nefna við því fyrst, það þessi skýrsla Ríkisendurskoðunar sem kemur þarna, það sem segir að það sé kennaraskortur í landinu og að við þetta stefni í óefni ef ekki verði eitthvað að gert. Já, Ríkisendurskoðun þarna endurspeglar í skýrslu sem var gerð núna nýlega af Helga og Stefáni sem hefur verið dálítið í umræðinni. Ríkisendurskoðun hafi gert aðra skýrslu áður þar sem spáði því að það líklega engin kennaraskortur. Þannig að það gerðist eitthvað óvænt á milli þeirra skýrslu og þessarar og líklega megin orsökin sú að það var ég held að séu tvær rætur sem eru fyrir þessu vanda sem uppi núna og kennaraskortur ein mynd þessa vanda. Önnur sú að flutningur skólans frá ríki til sveitarfélaga leiddi það af sér að skólinn var skilnaðarbarn foreldra sem ekki kunnu að eiga samskipti og hafa rifist það síðan. Og hinn tengist þessu sem þú varst að ræða áðan að menn áttuðu sig á því skömmu fyrir aldamót það stemdi í mikla samfélagsbyltingu. Það þyrfti að gjörbylta hlutum og þar á meðal menntakerfum og það þyrfti að gera það hratt og það þyrfti að gera það vel vegna þess að annars stæðum við uppi miðja þessa öld sem nú hafin með fólk sem hefði ekki þá hæfni sem þyrfti til að spjara sig í samfélagi sem orðið væri. Hann var farið í róttækar breytingar, gerðar ýmsar nýjar kröfur og átti svona að spila þetta eftir eyranu því maður vissi ekki alveg hvað þið var að fara út í. Meðal þess sem þar kemur inn var lengi kennaranáms í 5 ár. Það klikkaði, það bilaði, svo tilraun mistókst og þetta tvennt hefur núna leitt af sér þessa stöðu að það ekki bara á löngum tíma krísa í grunnskólamálum á Íslandi. Það tvírætt að við komist í gegnum næsta vetur stóráfallalaust út af Salek og fleiri þáttum sem þar spila inn í. Sko það ekki bara það að það fullt af fólki sem kennaramenntað. Það ekki bara það að það fólk komi ekki inn í kennaranámið, það klárar ekki kennaranámið sem byrjar kennaranámið, heldur líka fullt kennarar sem eru menntarkennarar sem ekkert að vinna við kennslu. Já, og þetta það sem hefur gerst það að sveitarfélögin sögðu frá upphafi þau hefðu ekki fengið nægt fé með skólanum. Ríkið hefði síðan farið að gera alls konar auka kröfur sem það hefði ekki haft sett á sjálft sig og þetta skyldi sveitarfélögin fjármagna og þau hefðu bara hreinlega ekki fjármagn. Þannig að það skorti allan tíman fjármagn í málaflokkin. Á sama tíma var ákveðin kjarni kennara sem var með mjög dýr og eftirsóknarverð lífeyrisréttindi, 95 ára reglu, gat hætt snemma að vinna og ýmislegt. Og þessi kjarni olli því í raun og veru að það voru engin eðlileg lögmál sem áttu sér stað hagfræðilega varðandi laun á þróun kennara. Og það sem gerist að þessi laun taka dýfu, sveitarfélögin ráða mjög harðsnúið lið sem vinnur í sambandi sveitarfélaga í að díla við kennara og aðra starfsmenn. Skrúa kjörin niður, þannig að þau eru krónískt núna búin að vera töluvert undir meðallaunum í áratugum saman. Stórhópur getur ekki hætt út af lífeyrisréttindunum síðustu 10-15 ár. Hinn hópurinn ókyrst verður reiður og það sverfur til stáls 2004 í stóru og átakamiklu verkfalli sem endar með lagasetningu þar sem að ríkið sker sveitarfélögin úr snörunni og eftir það blæðir út úr kerfinu unga fólkinu, þessu fólki sem ekki var með þessi lífeyrisréttindi, hinir sitja eftir og svo staða sem nú komin upp að það á að bjarga í horn núna til næstu ára með því að láta kennara á 70-aldri kenna meira en þeir hafa gert því þeir hafa ennþá ákveðin lífeyrisréttindi sem ekki voru afnumin að fullu núna áramótin. Það eftir ykkur að slægjast að þeir séu áfram. Já, og staðan verður svo að það mun vanta einhvers staðar á bilinu 1000 til 1500 kennara eftir ekkert svo marga áratíð, 20-30 ár og meðalaldur þeirra verður hálf 60 fólk. En hvað hægt að gera við þessu? Skólarnir eru að skaðast mikið af þessu, ekki? Jú, þeir eru stór skaðaðir og þetta fólk að veikjast og það faraldur núna í skólum á höfuðborgarsvæðinu þar sem eldri kennarar að veikjast undan álagi. Það sem hægt að gera að menn þurfa bara að fara aftur til uppnáms og átta sig á því að þessar breytingar sem við ætluðum að gera á menntakerfinu, þær krefjast þess að við löðum til kennslu ákveðið kaliber af fólki, ákveðið magn af hverri nýrri kynslóð inn í skólana, hæft fólk. Og það fólk bara ekki að fara að sætta sig við þau kjör sem það fær í kennslu og ekki heldur það umtal og þann aðbúnað sem skólarnir búa við. Umtalið náttúrulega svolítið sérstakt að það sé eitthvað beggja hálfum. Eitthvað lélegt að fást við kennslu og að þetta sé bara karlmenni geri þetta ekki og þetta náttúrulega orðið svolítið
bilt umræða þetta. Þetta er baneitrað umtala beggja vegu. Það líka óbúslega sjúkleg umræða sem á sér stað inn í kennarahópunum, menn hlaupa í vörn, það er ganga skeyti á milli. Og ég held að hluta til sér stað við það því að skólinn er sameiginlegt hagsmunamál allra sveitarfélaga á landinu. Þau hafa komið sér saman ákveðið svona olíusamráð, þau ákveðið svona miðstýrt apparat sem til dæmis hindra þau í að fara í samkeppni starfsfólk og ýmislegt fleira. Og það eina sem að stjórnmálamennirnir inn í sambandi sveitarfélaga virðast geta komið sér saman er þessi stjórnmálamenning sem er baneitruð á Íslandi og hefur haft þau áhrif að umræðan skólana, til dæmis þegar Halldór Halldórsson sendir pillur sem hann gerir reglulega sem formaður þessa apparats, að við förum niður á þetta plan sem stjórnmálamennirnir eru og eigum ekki þessa djúpu umræðu sem að þarf að einkenna allt skólastarf. En svo verður svona uppákoma eins og núna í vikunni, þar sem einhvern veginn er verið að alþýðusambandið og kennarar eru farnir að togast á og það er þá innan þessa Salex-samkomulags. Salex-samkomulagið snýst það að nú ætlum við að fullorðna sem samfélag. Við ætlum að taka stöðuna 2013 og fristana. Þannig að allir fáðu bara sömu launahækkanir í 5 ár meðan við náum hérna böndum yfir efnahagslífinu. 2013 var arfaslakt ár fyrir kennara. Vegna þess að þá voru þeir í niðursveiflu, komnir töluvert langt undir meðalun og þeir voru allan tímann að tala fyrir því inn í Salex-hópnum að þetta er leiðrétt. Þeir fengu þau skilaboð, það væri allt í lagi svo lengi sem það væri greitt án auka kostnaðar. Og þá fór í stað leikrið sem hefur staðið núna í 5 ár, sem hefur snúist það að gera mjög flóknar kjarasamninga við kennara, sem að virðast á yfirborðinu veita meiri hækkanir en raunin er, og svo áttuðu kennara sig á þessu, að það var í raun og veru verið að blekkja þá og plata þá, og það leiddi til látana síðasta vetur sem síðan var ákveðið að fresta 1 ár og gerðu bara griðasamningur í 1 ár og svo myndu menn vinna úr sínum málum og nú er ASÍ að senda þau skilaboð að menn skuli ekki láta sér detta í hug að fara út fyrir ramman á þessu 1 ári. Menn skuli ekki semja neitt nýtt og það ef þessu og Halldór Halldórsson kemur fram og segir að sveitarfélögum detti ekki í hug að semja þannig og ef því verður fylgt eftir þá munum flestir kennarar sem á annar borð geta það vegna aðstæðuna sinna sleppa því að fara til kennslu næsta vetur til að þurfa ekki að taka þátt í einhverju loka orustu kjaramál kennara. Þú meinar að þú spáir þá meiri flótta úr greininni? Það er byrjað. Kennarar eru byrjaðir að auglýsa sjálfur á Facebook eftir starfsfélögum til að bæta fyrir fólki sem er að blæða út. Það er að gerast. En þú ert í kennslu áfram, ætlar þú að halda áfram? Ég mun kenna eins lengi og mér mögulega er unnt. Það er löngu komið fram yfir það svið að ég þarf að brjóta reglur velsamis og láta bjóða mér það sem ég læt bjóða mér upp á. En ég er í þessu af hugsjón, eins og flesti kennarar. Ég er góður kennari, eins og óbúslega margir kennarar. Ég er að vinna mikilvægt og þarft starf og ég er tilbúin að færa töluvera fórnir til þess. En sveitarfélögin verða að gera sig í brók og laga ástandið. Það er alltaf ekki að missa mig og þúsundir annarra. Ragnar, takk fyrir að koma í þáttinn. Þetta er búið hjá okkur í dag. Takk fyrir að horfa. Fanný Birna verður hérna með ykkur að viku liðinni.